أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya bicíbbar, 30 tarík, 10 mac, 2025, 2025. Ar óilde 8 tarík, 5 mac, 1447, Rohingya Zuban Online Academy torfóttu aziyar boitók kaim gorá giyé Mokka Córif mazé. Tóile Rohingya Zuban Online Academy torfóttu zedún onorá mehmán báiyain ókkol aiccó, nizor koumor elómor dorot loiyaré, onorá beggúnoré academy member ókkol ar mastor ókkol beggúnor torfóttu añí uggwá ér bútore miliyaré onorá beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aziyar mojlisor mazé añárar Islamor kaida kanun mozin añára zehón uggwá mojlis gorí, foila cúrur mazé asé añára Kuran telawot loiyaré asé añára mojlisore iftitah gorí. Ei hísabor mazé asé aziyar mojlisor mazé foila cúrur mazé Kuran telawot goríbolla añárar uggwá aziz bái mutayin gorá giyé murubbi ókkolor mocuwara loi. Tóile añárar bái óilde Mistar Muhammad Siddiq, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Macállah, tabarakallah. Añárar Mistar Muhammad Siddiq sábe añárar muúntu beci cúndor gorí añárar asé Kuran Córif ore telawot gorí aiyé. Tóile zedún mojlisor mazé bái házir óiyo, onora beggúne asé añárar Mistar Muhammad Siddiq olla dua goríba, táki muúmikká hayator mazé asé onora aró mazé Kuran Córif ore telawot gorí aró onora muúntu gunai aró. Tóile Mistar Muhammad Siddiq sábore aijjar boitókor membar ókkol beggúnor torfóttu dilor sáte cúkuriya, jazakallah khair. Yar baade to ar uggwá báire station mazé dawot diya za, Rohingya Zuban Online Academy torfóttu aijjar boitók ibá kiyólla buli gorí de, hon topic or mazé asé añára boitók ibá boicí de, Yián olla buli de asé, añárar uggwá Rohingya Zuban Online Academy-r headmaster accíl, baade sodor accíl, buzurgore thaimor mazé bái ibáre de asé, stage-or mazé ibtidai hotá hoibolla dawot diya zar. Añár bái ibá óilde Mister Imam Hussain sáb, falyatafaddal mashkura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tamam tarif Allah. Yá baade añár murubbi ókkol beggúnore, duk dakto aiccé de, onora beggúnore, añí Imam Hussainor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík, 10 mac, 2025. Ibá uggwá Rohingya zubanor fonnare lekáforar mazé aníyore tamam báiyain ze mehénnot goríyore 3 mac baade baade añára górot boicók gorí, sirif Rohingya fonnar torfilla. Honó ekkán mafat nái, sirif lehúdilla, lehúdilla mastor ókkol online academy mazé de asé, fonna foijjé, yá fora, honó uggwá beton sára, honó ekkán hájotore nizor zebottún tiañ báñgi diyóre, nizor de asé, thaimore hóros goríyore, fonna forai, aijja 7 bosór, 8 bosór foijjonto furaiyé, aijja de asé 2025 foijjonto añára yián foóñsi faijjí de, añárar mastor ókkol zedún báiyain asé, beggúnor cúkuriya gorí. Hás gorí añár Abdullah báiyain oinno oinno zagar mazé asé, ham loiyóre, oinno oinno cúkul loiyóre de asé, mocgulor mazé asé, ei jiníccán de asé, ehón ki de asé, lot no fa, yá to faiyóre no goré, susti gali dóriya gorí no faré, Allah taala de asé zetarare hoiyé, ítarare ekkán mouka diyé, nize yó fonnare hásil goijjé, ar báiyoré yó de asé talim ókkol de, toi yián ekkán añárar bútore niyamot. Niyamotor bútottu niyamot, nizor zubanor fonnar de asé, lekáforar mazé aníyore, fori faron, ekzon ekzon hotá tara hoi faron, lekáfora gorí faron, yián añárattú sobse de asé betar, beci ekkán niyamot. Fottí fonnare de asé añára, añárar nizor zubanor mazé aníyore, fonna ibáre de asé añára báñgiyore de asé buzí loi fari, hádis Kuranore buzí loi fari, dua durudore buzí loi fari, yá keraat ókkolore de asé buzí loi fari, de asé oinno oinno jinis de asé añára zin oinno elomor mazé buzí no faittam de jinis asé, híinore añárar zubanor fonnar musaada loiyore hár ekkán jinisore de asé añára buzíbolla kucíc gorí, nize yó ar báiyoré de asé buzáibolla kucíc gorí. Toi yar baade mor báiyain, yián ekkán nira platform, yián de asé fonnar ekkán bagan. Ze fonnar bagan uggwá gas, gas ibá de asé dana lagaiyé, dana ibár mazé de asé 1000 dana, yáto 1 lak danattú uggwá dana de asé tuñí basíyore 20 dana buli, 20 dana buli hoi lagaiyó de. Zobinor mazé rui diyó, lekin dana ibáttu de asé gas furi, cem furi, fata furiyore, aijja duniya gagura gula háibatte yáttu ekkán niyamotor jinis nái. Incállah, añára beggúnor musaada loiyore uggwá uggwá onorar ze fottún de asé uggwá uggwá báñra tiañ elon duara ettór ekkán platform duniyai agagura soledde, yián onora komiti membar ókkol, ar akademir hádem ókkol, ar akademir mastor ókkol, ar akademir student ókkol, onora beggúnore de asé tehe dilor sáte cúkuriya gorá za. Te añárar hádaf óiye de, añárar moksód óiye de, de asé hotá tara lamba hon no, añára ziyán gorí, yián de asé koumore buzái don, yíano koumottún buzí lo. Ei jiníccán añára keéngorí goríyoré, añárar ficottún honóggua NGO nái, honóggua fucáwala nái, honóggua añárar musáada goríya nái, ettór platform yián soler keéngorí? Yiánoré onorá zodi báfot dóri dile, nizoré nize báfot dóri dile, añárar decór mazé asé, hodún muri soillé to, muri soillé. Muri soi, hánarir mazé, yá to yá mazé asé, golaite mute mut, nizor hánattún, nizor dase, búk more de, ek októ hánattún dase, mut muri soillé re, zendilla añára doma ditam, yá baade, ek mac baade, 15 din baade dariye, beci soilokkol nei. Ek hafta háibar bade, ek mac háibar bade, hé gun nei. Yá akademir moksod óilde ekká kaida kanun banai di, uggwá dine rate uggwá tiañ, zate 3 mace 100 tiañ, añára horos goron, sirif kitab, zase holom, boi, zase añárar Bangladecót, añárar Indiyat, añárar Bormat, añárar Malaysiat, zedún zase offline or mazé zase madrasa ókkol asé, tará fora fori goré, onorá uggwá tiañ loiyóre, héçe kessú holom, háta, zase dostahana ókkol, baade buzaibolla, zase lekíbolla, endilla boi ókkol, endilla kitab ókkol, endilla diddo hoiye, onorá tiañ héçe zate, ar zedún mastor ókkol asé, héçe zase, aró gottí diyóre, nofura din, tará gottí diyóre, gorí za. Endilla ekká ham asé, incállah, añára aiyóre boiçók mazé aiccí, Allah añárar házir goráiye, yián mazé beci beci cúkuriya gorí. Te onorá zase online academy hoddé ibára zase, mumikká zase, aró keéngorí torki añára goijjum, aró keéngorí zase añára madrasa baraiyum, aró zase añára offline or mazé, Bangladecor mazé, Indiyar mazé, gorib dec, hé zase añárattún kessú musáada, mastor ókkolore dóra fore, yián Allah óilde, onorá dakiyóre doma gorónor moksod óilde, sirif añárar ekká moksod yián. Allah ye zase añárare ettefake nozore saile, 1000 manúic zururi zase añárattú bout kam, aijja zase añárattú tokriban 20-50 zon manúic házir óiyi, añára zase ek bái ek bái hañde hañd milaiyóre, háte hát milaiyóre, kodome kodom milaiyóre, niyasi niyas milaiyóre, añára fottí báiye uggwá friendship boniyóre, añára academir school ore zase mumikká theliyóre zase torki goijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.